Jotono pungham alam sago kolom te YouTube channel lo ke tinin video ka nong ne belai ke nang kumani tamni kai tini sing obidin bisingtwi swrwngui manai wal puti bai khum ba ke khlai tai wal puti khum khlani tam khlai nang puila ba ke senga nangra abasang swrwngui thalai nai ke norok video no pulan sim paithak jorna chungli hagen rok video no kaham kana ke buchiya nglam ba video no pulan sim paithak jora kaham kana di kyoche tini video hai wal puti bai khum snamani tai ring khlai mani narok nang thanai video rok kok tongo ring khlai mar phunung na hinai getini video srai ke swrwngui manai noro video no pulan simi paithak jora kaham kana di ke buchi manai tangpa khlai obka sha map nai sing suina khai ko ko bjang phita ka ma tlang ra no phita ke kya Terus bapak gini aja. Terus dari sana, ayang gula kan dikasih tunggu, besar. Gesang ring na ba tawo full sinai cha wal futi bai no ngai tong ni ko wal futi moke wal futi bai ke khlai ni tabuk no ngai tong ni to hake sili mananai fuila oro kabang ma mari rijak nugo hafen abo pula rig mana bongkai tori thangka bagai tekisi chikon ke mari pikabuno abo map hongkai 15 inch ke najak 15 inch ke map najak abo konaji mo fulbai pore sai bono sanamna dice bai klai konaji bakiri ke waisa guri wi silbani naikha okhum chanani ke finishing pora angani kai paka tindin kaham ke nang tam ke mo kisa ke theuse kasaran bagai amagai tindin aram se nang go waisa silbai naikha angbai go waisa silbai kya finishing nya ko taw ka 2 fu sunai taw 2 fu sung tongo Difus okay Difus sili tongo mo tinin aram se nang pa ni ke okay takotai busong khlaio norok obidin bisingtwi swrwngui makana o design nongkai POP design hino khlaio norok swrwngui makana bidin bisingtwi ingke norok mo ke norok ni nogrok khlanya musung tong kwrungdi angbai kwrungdi ang description number rok tongo ingke tabuk mo kai 3 postoli tongka finishing last ni finishing tamo mo finishing last ni rijong tabuk mo khlaibai khen pai sinai ingkai norok samung rok swrwngna musung tongkai kwrungdi swngbai samung khlai manai tai video o khlaima jaga busing tongko bo sunghodi number rok tongo tabuk 2 post paiketa ingkai seng talmai kya POP design ko tamai phono bo samung pai ko tamung kai phono horui milip khlai nango kita satra patang tong monong no horui hubai pore seng bono prime phonai nga bike ho nai tong diang phonoi nong no thari sungali ne to ke ang putong ali obo ko pore se prime phonai nga tabuni ko hui tongo hubai nai kya mo ho donai na series kagos
150 number ba ito hubai kete primer khlai ngam sis ka khaibe ke tabu primer phurina ta inko primer naji best pen ka phurtinai o primer phurne porese sungtam khainai rong rwnai primer phurbai me poreo ko tabu phurbai sinai rong rwnai rong abu kana nang bufai color na musung rosidi kaisa rong dam ni sai di ka rong dam kom rong ni ke datin kang nai tam hingga bono nang dam kom kobang ni kom di tam kanya menang abagai dam kobang ni na dita reka sauta hingga paitha ko abono nang ko kot na musungo norok ni norok mohai ke khlai musung to hagai nok rong ra musung to hagai nok kwrung di ani nama to description or tongo tam ka sang tang chanai borok nong chubachu nong phan belai ke nango norok chubachu sang norok bisingtwi samung tangai sang chai thanango amagai norok mo ke norok phani musung kwrung di tai osine lok kwtal to hagai spai khaidi tam ka nong bagai ang ke buskang salo bi tu bunai rong no karai kubni samung sengkai rong simi dia sini sengko mo samung khlaio mohai nok simeni samung khlaio nok dui tala doroti sing khlai mano angbai tam ka somai ka jora rimi tangi hindi o ba si khlai bai ang kai obo hai rok khlanyani somai meng thonga bagai truk obo ba ke apai samung ka ka bo khlaio apai khlai lecha angkai tal se uthibo norong nang phungai busang ni video tal se themani tiles sing samkhaiman ke simeni nok ni simeni samukhayo gatai current wiring mukhayo electric wiring mukhayo gatai rong boruo gatai pipe fitting khayo tei pipe o samung sungkhayo tamga sang sudo mohindok ni samungo ngasang tokani samung simi khlaya tai joto samung khlayo kenaro video na chugai tongkhe like khaidi dai share khaidi ne abono nong kok sana musung asungno nga asungno sawi tini video no osongo mutakinai jotono hambai khoro no subai tongma bagai ngkai norok jotono kaham tongdi asungno kok sana musung hambai